Kad mumi glasno zovete, a mumi tata čekate, pridruži im se, vidjet ćeš kroz avanturu. Brzo ćeš stiću dolinu, stiću dolinu. U mumi domu naći ćeš sve prijatelje, s njima ćeš kroz džunglu proć, na otok doć, na čarovnom oblaku, pa u dolinu. Pa gdje? Pa u dolinu. Oje! Pa u dolinu. Pa gdje? Pa u dolinu. Oje! Pa u dolinu. Oje! Pa u dolinu. Ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 mama. Hej, gdje je Nini? Pitala sam je da dođe da se igra sa nama i ona je pristala. Nini, hajde da se zabavimo. Dobro, idemo. Nini, koja je postala nevidljiva zbog sarkastične tetke, sada je vidljiva do vrata. Ali njena glava odbija da se pojavi bez obzira kako su mumijevi ljubazni prema njoj i bez obzira koliko bakinih lijekova pije. To je nevidljiva djevojčica. Niko ne zna kako ona izgleda. Dobro jutro svima! Ma šta ti je, glupane? Već je odavno prošlo podne. Idemo da se igramo žmire u šumi. Sjajno. Kako si, Nini, dobro? Da. Ovo je baš šašavo. Kada bih mogao da te vidim, ne bih morao ni da te pitam. A tebe vidimo, pa šta imaš od tog njušo? Ti si uvijek smiješan. Ovo mjesto je prilično veliko za igru žmire. Baš je zato i uzbudljivo. Ali sada imamo novo pravilo. Koje? Jednom kada se sakriješ, ne smiješ se premiještati, Nini. Razumiješ li? Njušo, ti ćeš biti prvi. Zašto baš ja? Moramo da vježbamo jer je Nini sa nama. Znaš? Ne moraš vježbati za igru žmire. Znaš, ona se nikada nije ni igrala ovoga. Nikada. Stvarno? Je li to tačno? Ne samo ovoga, ona se nije igrala ničega. Nikad je bila vidljiva. Tako je. Gospode Bože. Onda, bit ćeš prvi. Ne, neću. Dobro, ja ću biti prvi. Brojat ću polako do 10, pa ćete imati vremena da se sakrijete. 1, 2. Nini, moraš se brzo sakriti. 3, 4. Dalje, još te mogu vidjeti. 5, 6, 7, 8, 9,
Bravo, Nini. 10. Ne boj se. Zašto se ne bi sakrila u ono gusto grmlje tamo? Jesu li svi spremni? Hvala. Aha, spas Njuše. Šuti. Našao sam te, mala mu. Pitam se samo gdje se Nini sakrila. Oh. Nini, našao sam te. To je bilo dobro mjesto za sakrivanje, ali vidjela se traka. Ostala je samo mumka, ali nju nikada nije teško naći. Možda ona hoće da bude pronađena. Našao sam te, mumka. 3, 4, 7, 8. Žao mi je, ali ovo moj grm. Bravo, Nini. Znam dobro mjesto za tebe, gdje te nikada neće naći. Samo kreni sa čika smrdom. U redu je, Nini. Na otvoru je malo usko, ali unutra je lijepo i prostrano. Požuri ili će te Njušo naći. Strmo, ali pomoći ću ti da siđeš. Ne boj se ništa. Molim vas. Evo, a sada da popričamo o poslu. Malo si previše vidljiva, ali pretpostavljam da ako ostaneš tu do sutra, niko te neće vidjeti. Molim vas. Molim vas. Slušaj, Nini, sutra napadamo banku. Neću. Drago mi je što sam se sjetila da dovedem Nini ovamo. Lijepo od tebe to što kažeš, Tutiki. Ovo je najbolje mjesto za nju. Vi ste prilično posebni, pa je vaše čudno ponašanje možda ponuka da ponovo postane vidljiva. Naravno, vi ste i ljubazni. Hvala ti. Pretpostavljam da bi trebali da budemo polaskani. Svakako. Znaš, Nini je progovorila, ali glas ju je tako slabavšan. A da li je Nini uvijek tako tiho govorila? Ja ne znam, ali ne bih bila iznenađena. Pa mnogi ljudi ne misle svojom glavom i sasvim se dobro snalaze. Drago mi je što je našla društvo za igru. Znate, prije ih uopšte nije imala. Ima društvo, ali nisam sigurna da se može igrati. Treba će joj neki šok. Barem ja tako mislim. Tu spas tebe, mala mu. Ovaj grm ima trnje. Ali mene si posljednju našao, je li Njušo? Ne, još nisam našao Nini. Stvarno? O, sakrila si se u isti grm kao i Nini, mala mu. Nisam mislio da će Nini biti ovako dobra. O da, ali se ona možda u stvari izgubila, ha? Svugdje sam tražio. Mora da je ponovo postala nevidljiva i zato je ne mogu naći. Njušo,
sada ima mnogo problema. Usput, šta misliš gdje je Nini? Ne znam. Nisam je vidio. Nini! Izađi! Nini! Pa gdje je nestala? Pa ti treba da je nađeš, Njušo. Ne, otkako smo rekli da je igra gotova. Stvarno mislim da je moramo naći. Hajdemo svi da je nađemo. Hajdemo svi. Hajdemo. Ne, izađi, igra je gotova, Nini. Idemo na keks i limunadu, Nini, izađi. Nini! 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 A ne smijemo se sakrivati ovako daleko. Izgleda da se zaista izgubila ovdje negdje. Nini! Nini! Izađi! U pomoć! Ovdje sam! Jesi li čula ovo, mumka? Nisam sigurna. U pomoć! Ovdje sam! O moj Bože, Nini, gdje si? to je Ninin glas. Evo me, tu sam! Šta ti misliš? Vrlo je tiho. Nini, javi se. Gdje si, Nini? Nini? Ovdje sam! Jesi li sada čula? Nije daleko odavde. Gdje si? Ovdje, ispod stijene. Nini, glasnije. Ispod stijene. Ovamo. Nikada u životu nisam ovoliko vikala. Nini, jesi li zatvorena iza stijene? Da, smrdo mi je zatvorio ulaz stijenom. Ne brini, spasit ćemo te. Nini, jesi li dobro? Hvala ti, Mumi, hvala. Glas ti je mnogo jači. Uvijek je bio tatav. Drži se, sada ja ću te izvući. Šta se desilo? Nini je bila dole. O, super! Sjajno skrovište je našla. Nisam mi rekla nešto smiješno. To je bilo vrlo ružno od Smrde, mada je to pametna ideja, iskoristiti je za pljačku banke. Užasan šok za nju, ali nije nestala, a sada joj je i glas mnogo jači. Vikala je što je jače mogla. O, Nini, vikala si. Da, Mumi, mama. Mumi mi je tako rekao da bi mogao da zna gdje sam. I zaista je glasno vikala. Odlično, Nini. Znaš, ljudi koji vrlo glasno govore su obično i vrlo vidljivi. Zapamti to, Nini. Da. Ej, hajde počne da vičeš. To je odlična ideja, mala mu. Tako želim da vidim. Da li se ti možeš naljutiti? Naljuti se, molim te, Nini. Naljuti se na Smrdu. Mumi, znaš kakav Smrdo? Pa ne bi smio biti takav, znaš. Smrdo, čekaj! Misliš da možeš trčati brže, a? Smrdo, čekaj, želim da razgovaram s tobom. A ja ne želim. Njušo, jesi li dobro? Smrdo, ne možeš pobjeći. Šume, moj teren, ovdje me ne možete uhvatiti. Nemojte! Ne možete mi to uraditi. Samo radimo ono što si ti uradio Nini. Čekajte, ja sam trebao njenu pomoć. Pa ona ti nije željela pomoći.
Zato sam je i stavio unutra, idiote, da bi se predomislila. I da je uplašiš, tako da bi ona postala nevidljiva, razumiješ li? Po mom planu je morala biti nevidljiva. Sada me pustite van. Vi govora, vratit ćemo se sutra. Vi nitkovi. Ja sam to napravio zbog mog divnog plana, vi iz obijesti. Vidjet ćemo se još. Ali uprko svemu Ninino lice se još uvijek nije vidjelo. A onda, 10-ak dana kasnije, Ekseri propadaju po ovakvom vremenu. Nikad nisam vidjela nekoga da toliko gleda u more kao Nini. Možda ga nikad prije nije ni vidjela. Sad i plače, gle. Nini, šta je bilo? More je tako veliko, suviše veliko. Pa ne moraš da ideš tamo, Nini. Mama Mumi? Molim. Šta je sada bilo? Ne brini dušo, samo iznenađena da je more tako veliko, nikad ga prije nije vidjela. A, ima jako puno vode, to je tačno. Interesantna reakcija. Ja nikad nisam bila nedjeljama iznenađena ili uzbuđena. Nikad. Mami je dosadno, I meni se čini. ali njoj nikada nije dosadno. Sada jeste. Zato želi da se desi nešto neočekivano. Neočekivano. Znaš, Mislim da bi trebali da učinimo da se desi nešto neočekivano. šta tata misliš da treba da se desi neočekivano, ne razumijem, šta? Bila bi vrlo iznenađena. Nemoj mi reći da ćeš je gurnuti u more, tata. A zar ne možeš smisliti, sine, nešto što bi je više iznenadilo? Ali voda je vrlo hladna. Jeste. Da, tata. Ha, ali kad smo bili mladi, voda nam nikad nije bila hladna. Oh, nećeš. Nemoj da se usudiš da je gurneš u veliko užasno more. Samo da ti objasnim. Nema tu šta da se objašnjava, ti grubjanu jedan. Skroz bi se pokvacila. Ne bi nikad... Nini. Eno je, Nini! Konačno je možemo vidjeti. Nemoj da bi ponovo nestala, nemoj. Šta se desilo, tata? A, ništa strašno. To je najgore, najoštrozubije dijete koje sam ikad vidio, sa ili bez glave. Oh, napokon sam ponovo vidljiva. Pogledajte me. Da, i nemoj da bi nestala ponovo. Nikada. Naš junak, i to sa dobrim zubima. Nini, tako mi je drago. Nini. O, Mumi, mama. I meni je jako drago. Aj, psiha!
Prestani se smijati, ti đavolsko derište, ti zubato čudovište. Šta je smiješno, a? Jeli? Zaista, Nini se smijala. To nije baš bilo lijepo od nje. I ugrizla tatu mumija za rep. Zaista ste je promijenili. Nevaljala je gotovo kao mala mu. Da ugrize tatu mumi za rep. Nini! I tako je Nini otišla sa Tutiki isto kao što je i došla. Ali sada vidljiva i daleko od stidljive djevojčice. Bila je spremna da proba sve, osim da ponovo posjeti svoju tetku. Kad sunce zače, mrak te znače, Mumi dom zove, nudi ti snove, hej Mumi. Tu se svi veselo igraju, a šume smijehom odjekuju, hej Mumi, hej Mumi. Kad sunce zače i mrak te snađe, Mumi dom zove, nudi ti snove, tu se svi veselo igraju, a šume smijehom odjekuju.